Siregar untuk menyampaikan laporan dan sekaligus sambutannya. Syalom. Sahali nai hurang rame. Syalom. Ya. Parjolo-jolo mandok mauliate ma atas nama panitia pelaksana bona taon tahun 2024 pomparan Ompu Sombaon Oloan Siregar se-Jabodetabek. Dison au sebagai ketua panitia pelaksana, pertama-tama mandok mauliate ma tu Amanta Pardenggan Basa, i ma Tuhanta Jesus Kristus na burju i, i ma na mangalehon angka hapistaran dohot hagogoon na boi hita boi terlaksana acara on dengan baik. Paduahon, mauliate ma tong hupasahat hami tu Amang Pandita, Pandita Henry Butarbutar, i ma di siharadionmuna amang, na pararathon barita na uli, na gabe sada sulu, gabe hagogoon di pomparan ni Ompu Sombaon Oloan on, sai anggiat ma barita na uli naung disampaihonmuna, gabe sada pedoman di hami, asa boi IKOS bersinar. Sai Tuhanta ma na manambai pasupasuna tu hamu amang. Mangararap ma sude tutu angka barita na uli na nipasahatmuna tu dia pe hamu mangalangka. Pinasahat ma tong muse mauliate tu angka na mangula di sadari on, i ma violin, violin Hasnur HKBP Klender. Mauliate ma tong tu amang parmusik nami na mangarade hamu mangiringi hita di ibadah on. Mauliate. Na uli, na uli amang, na uli. Mauliate ma tong tu sude angka, sude ma na ambil bagian di sadari on, boi terlaksana ibadah on. Baru mauliate ma tong muse tu natuatua nami, di angka penasehat ni punguan IKOS sian pomparan ni Ompu Sabungan Bosi, Morbajulu, Rajalan, Pitonggam, sude ma hamu angka natuatua nami, mandok mauliate di haradionmuna ro mendukung hami dison. Dilehon hamu kepercayaan tu hami na mangulahon acaranta on, ulaonta on. Mauliate ma. Mauliate ma tong muse pasahaton nami tu hamu sude angka donatur na dengan rela hati, dengan tulus dan ikhlas mangalehon angka basabasana mangurupi pelaksanaan ni acara on. Sai Tuhanta ma na manambai pasupasuna tu hamuna. Baik dukungan moral dan dukungan doa dan dukungan materialnya semuanya untuk mendukung acara ini. Jadi, hira-hira i ma jo na boi hupasahat di tingki on, i ma jo songon na laporan kegiatan ni sian panitia. Hata i boi ma disambung muse oleh sambutan ketua umum. Mauliate ma, horas ma di hita saluhutna. Tepuk tangan yang meriah untuk panitia. Baik, selanjutnya dengan penuh rasa hormat kita panggilkan ketua umum kita, David Siregar, Sarjana Hukum, untuk menyampaikan sambutannya. Horas ma di hita saluhutna. Jadi, na parjolo mandok mauliate ma hita tu Tuhan, mandok mauliate ma hita tu punguanta, bisa kita bersama-sama di hari yang baik, di hari ini kita bisa berkumpul bersama-sama untuk merayakan. Sekali lagi kami sampaikan terima kasih kepada Tuhan. Tuhan Yesus berkati kita semua. Amin. Bapatua Sintua F. Siregar, penasehat, mambahen hata sambutan. Horas ma di hita saluhut pomparan ni Ompu Sombaon Oloan. Horas. Horas. Mauliate ma parjolo di Tuhanta, ala kesempatan on mansai uli, mansai denggan di bagasan hasadaon ni roha. Hubereng hami jala huhilalahon hami do manang songon dia zompot ni tingki laho mempersiapkan pesta bona taon Ompu Sombaon Oloan. Songon naung pinaboa ni ketua panitia. Na naeng dohononnami, molo mangula di bagasan lomo ni roha ni Tuhan i, mardalan do i dohot denggan. Di na mulana i hubege do rencana on, jala termasuk ahu dijou panitia asa dohot. Alai dohononku do ma, alana ahu nunga lam matua, nunga lam suda gogo, jadi ndang tarbaen be sai mangihuthon sude angka parpunguan. Ternyata semangat ni anggingkon sebagai penasehat dohot bapak ni si Ipan betul-betul sangat mendukung tu kepanitiaan. Na hutangkup di WA, holan membutuhkan biaya menutupi angka na hurang do. Hape ternyata boi marpesta. I ma na mansai balga pasupasu ni Tuhan di tongatonga ni punguan Ompu Somba Hanaoluan. Na paduahon naeng dohononku tu hita, mauliate dohononku tu hamu angka naposo ma hudok, tu angka anakkonnami, ala tongtong disemangati hamu punguan Ompu Somba Hanaoluan. Tontu diingot hamu songon dia perjuangan ni angka natuatuanta na parjolo i mambaen hasadaon on, jala nunga tapadomu rohanta pangkataionta, molo so sala nga 51 taon ate. Taon 73 do tatolopi sebagai parmulaan ni punguan on dipungka angka natuatua na parjolo i. Alai 51 taon, ba on ma hataridaanna. Sabotulna hurang hudukung do bapak ni si Bintang jadi ketua IKOS di taon 19. Ala huanggap terlalu poso. Alai mauliate ma hudokkon tu ketua IKOS na gigih berjuang mambuat hasadaon. Atik pe terganggu ala ni Covid hinamago, anggo pelaksanaan ni paradaton, suka dan duka tetap berjalan. I ma apala na umbalga hualashon alani, sahali nai hudok mauliate. Ternyata angka tenaga naposo cukup mendukung tu kebersamaan. Na patoluhon dohononku, mauliate dohononku tu sude anggota IKOS marompuompu. Na atik pe songon i cara ni panitia mengumpul dana, molo hubereng sude mendukung. Jadi dapotanna masihol do sude anggota Ompu Sombaon di hasadaon i. I ma songon na nidokkon ni amanta pandita nangkin, asa botul-botul marsinondang. Molo dipangke hamu judul marsinondang, anggo ahu mandokkon marsinondang ma, marsinondang ma hita, i do naeng dohononku. Tadok ma jo sahali, marsinondang ma hita. Sada, dua, tolu, marsinondang ma hita. Molo sude hita mandokkon songon i, ahu yakin parsadaan ni Ompu Somba Hanaoluan tetap jadi contoh di tonga-tonga ni pangarantoan on. Tabereng do manang songon dia angka donganta, khusus ma jo hudokkon sian Manahan ate. Pomparan ni Ompu Somba Hanaoluan ma na selalu hidup di dalam melaksanakan paradaton, baik suka dan duka. Alani Covid, botul-botul godang do na gabe mandek. Alai anggo hita melalui songon istilah ni hamu nuaeng ate, doktor, online, sude boi mardalan. I ma las ni rohangku, sabotulna na naeng dohononku tu hamu, ba tongtong ma tatiop hasadaon i tu angka ari na ro. Jadi songon nidok ni hata Melayu ma ate, guru, ai hamu angka guru i sai didokkon do rupani. Bersatu kita teguh, bercerai kita runtuh. Tampakna do tajomna. Tampakna do tajomna, rim ni tahi do gogona. I ma tatiop, horas. Horas ma di hita saluhut. Horas. IKOS bersinar. Horas jala gabe. Yes, yes, yes. Mauliate di among nami. Sambutan berikutnya mewakili boru, bere, dan ibebere, hela nami T. Sagala boru Siregar. Horas, horas, horas ma di hita saluhutna pinompar ni Ompu Sombaon Oloan Siregar na humaliang, na adong di gedung on dohot na so adong di inganan on. Parjolo sahali tama hita mandok mauliate tu Amanta Debata pardenggan basa parasi roha i. Alani asi ni rohana, denggan ni basana, tarbaen hita do ro sian tongatonga ni bagasta ganup marsadasada. Pajumpa hita di inganan on, bona taon pesta las ni roha di bagasan sadari on. Hubereng hami amang, sian pigapiga bulan naung salpu, dung dibentuk punguan on, i ma solit ni angka pangkataion, i ma solit ni angka komunikasi na binaenmuna. Molo pe tung so dohot hami di bagasan laho mangkomentari, alai hupaihutihut hami do sian hami raja ni pamoruonmuna. Songon i ma ulina, songon i ma dengganna. Sahat tu tingki on dohot waktu na ditontuhon ni panitia, hamu angka natuatua nami, amanami, nang angka pariban nami, sai tu dengganna ma, sai tu majuna ma punguanta on, asa boi hita muse marlas ni roha annon tu joloan on. Molo tung songon i pe hata na jempek na boi hupasahat hami mewakili boru, bere, ibebere ni punguanta on, sai Tuhanta Debata ma pasahathon i hombar tu lomo ni rohana. Songon i ma sian hami mewakili boru, bere, ibebere. Horas, horas, horas. Mauliate ma tu boru nami.